Mandai RD block bai khopjak Jirania Manikung Panchayat ni Dinan Kupura kamini Tiprasarokni kwpal birmani koktwma kasai phaikha chini North East Tripura channel ni mangpili o. Koktwma wngkha laithanai bisi kwdwkma romwi Tripura hasteo CPIM bodolrok hapang naikolwi thangkha, phiyaba mungsa Tiprasa kami amchaini lukurokni birman yakakna lama rilangliya. Haini bagwi phaidi pal baksa khe kwchakni molno khibiwi kormoni mol tulai siwano hwnwi BJP IPFT haphango tubumani tabukbo mungsa phano swlaijakma mari nukyakho. Yang tei babaisa bwkhak thansa thansa bodol hinwi TTAADC haphango achuk rimani Tipra Motha bodolrokno haiphano se Tiprasarokni kwpalni birman kaklangliya. Tamo BJP IPFT bodol, tamo Tipra Motha, CPM, Congress, chongmari phuru simisi tongkosong lukurokni kwpal birmano sio. Chongmari phuru khai neta montri hinjaknairok kami kami thangwi totra kichik riwi vote manani achukthaio achukna bagwi tongkosong lukurokno tokha thaisumu hai lam kwrwi, twi kaham nungjaknai kwrwi, nok huk kwrwi jotono rinai chongmario kwplai wngkhe hinwi kok rio tongkosong lukurokno. Yang chongmari laiwi achukthai manwi AC malkhung kasawi boga haikhe ri kuphur chumwi chosma kosom thubwi berai laimang se tonglai sio. Yang vote rinai tongkosong lukurok vote riwi kwplai khlai honaino khai amingsa khi phopma haikhe phobwi tonikha tabukni neta montri hinjaknairok. Obo haino mangpili kasai phaikha Mandai RD block bai khopjak Manikung Panchayat ni Dinan Kupra kamini tongkosong lukurokni kwpal birmani talikha. Sal phaikhe nungjaknai twi kwrwini bagwi ma tukuya ma chaya wnglai tonglaikha o amchaini lukurok. Obo hai koktwmano khwnawi koktwma thumnairok thangwi kokthumni bisingtwi Dinan Kupra amchaini bukhukjwk Tonusiri Debbarma saka, watwini jora khai watwini twi nungwi se langma ma mwthango, watwi kwrwi phuru khe nungnani si twi kwrwi, twi borok tong hwnwi rutukna nango hwnwi sawi khwnarikha. Nainaidi si mangpili o Dinan Kupra amchaini lukurokni mangpili. Bureau Report, North East Tripura. Family, bwswk family tong oro? Bisi bwswk romwi obo hai khe norok jeta kuani twi nungma tong? Obo ang to phaimani, wngkha phaimani, hamjwk phaimani 10-12 bosor wngkha na. Hingke obo eko je phaimani obo hai khe nungma tong ta. Obo hai khe. Hingke tei twi rokni bebostha rok kwrwi da? Kwrwi ko, tabuk sapala kaina hinwi sini oro tanki kaijak tongo, tabuk phaiya ko, balokha. Bisa rok patwkna. Bisa rok wngkha ta kaijak ko. Hingke nongni o family o mane nong oro pas wngkha tong ta family na? Yang khe? Yang o nong tongo. Nok nei? Hingke 10, eko sat family, at family hai ta na? Hingke norok tukuna musuna khe borok ni? Tukuna khai bano ta, komti bano tola nokhor ma tuku phai ta. Oro ni twi nungwi kunu sak hamya rok ta. Watwi pamdi phuru khe teibo kosto chwng. Wngkha, o khe watwi twi rok yaswk ma nungo, nokhor phai maya, hingke yang twi rok no joto twi rok thang bai hingke. Osubida. Noni yang ni MLA rok no sa saka twi ni birman? Sino abo tang aswk khasuk maya, o thani hinai rok sino to, chini para to aswk kwrwi hai bla, lekha pora hai aswk kwrwi. Hingke sini wngkha rok hingke yang ko mang sibo, yang ko para hingke Manikung para digi ni mang sibo. Nini sajak no. Twi ni biya. Nini mung? Ani mung khe Anasiri Debbarma. Emne ponchayat khe? Ponchayat khe Manikung. Manikung na?